Hello babsong, puilan no lamsogo ani channel nung khoroksa Chula Wngui tongkhe o pasta kokthai khanawai naidi kaisa sik srangmung manana. Ek number wngkha jonghai Chula borok rok asai pheprusi jotoni thani no hamjak mate maya boromani nukjago. Tei sing chini ama babani thani bo maya asikheno mano tei joto baino jeng borom borojago. 2 number wngkha jefru jeng sikla sogui torai logui sak ajimanani wngphuru chini thani afro mungsa income krwi hinkhe afro kising Chula borok rok asai hoda sing hinjago phaltu berayo Chula Wngui asai mani sasi chaliya hinui phiaba jeng jefru asai phaio afro hinkhe jonghai Chula borok no kam nangjago tei habo hamjago. Jefru jeng phaltu berayo jefru jeng ajimanani somoyphoro jeng ajiliya afro berai rogo tongkhana eba jespano wngkhana obo haifru no chini ama baba song jengno nasilijago tamni hinkhe Chula borok tedisi abo ajiya kuno bokhaya nogo tongoi haino tongo hinkhe ba afro no jonghai Chula borokni nasilimung phaio obono chini Chula rokni problem. 3 number wngkha baksa jonghai Chula borok rok poriabo tongo baksa ba poriwi pora pai nogo asuk tongnai bo tongo pora pai surusi nogo asuk tongo obo hairok bo hinui hinjago joto baino hinjago tei chini nokni ama baba bai bo hinjago phiaba nung khaina musung tongfano khlai simanya hinkhe ani thani phanchi krwi hinkhe jeng bahai kele khlai manaiba jeng bo sini ama baba no khlai no phunungna musung tei singbo sini ama baba no bongni musung dikheno toni na musung aw je matarok si hormani obo hakino matong je sini kapalo matarok singno yafar hormani jeng obo no yasagi manao. 4 number wngkha jeng jefru kaijaknani wngkha offerbo haino hai teisa bwraini bufa eba bwraini ayangdingni phano wngkha puila swkang nung borok kahamde hamya obo khe nainasi thangya tam hinkhe nung bwswk income khai nung bwswk jora porijak nini qualification bwswk obose swkang swngnai no tei nung manwo bwswk income khlaiman jeng Chula rokni problem no obo kaijaknani phano se jeng rang no si maphunugo phiaba kwbui hamjakma ole obo no rang no naya hamjakma tongkhe abo hai rang haino phaio phiaba tabukni generation wngkha rang no si nailaio phiaba sabo kwbui hamjak obo no naina thangya obo no sini tiprasarokni raida. 5 number wngkha jeng niji sak ajiwi mano jeng niji sak income khlai mano tei sing chini buma bufano asugui charwi mankha tei jeng bongni emang no mukthang khlaiwi phunuk mankha afro hinkhe jeng jotoni khugono kok kam sajaknai tei jeng joto baino borom borojaknai phiaba jeng sikla wngui buma bufano ajiwi charmaya tei buma bufani sak tongui chawi berayo phaltu obo hinkhe jeng jotoni khugono nasilimung eba sejamung sajaknai aw obono kwbui kok jeng Chula Wngui nijini buma bufano tangya karwi jeng sini income gai chariwi toni manmani chini obono thea sakni kaksangma.